með skiptingu og boltinn fer hérna fram hjá varnarmönnum. Blika vonrækki sem að hamra boltan svo. Vendamörkum og sendi fyrir markið og þetta er rétt yfir markið þarna hjá Isabel. Þarna dapur bolti fyrir til baka og það er refsa. Held. Og gerðu vel, Elísa hér með fína boltin á Ástísi sem að slepa í gegn. Þetta annar markið og gerir það. 2-0 fyrir Valier. Frábært spil, þar eru snöggar að refsa. Bretti. Og Elísa svo með fyrirgjöfuna allt galopið hér fyrir Þórdísi Elfu sem setur boltan í samskeytin og Bryndís í slánan síðan í markið. Ótrúlega sók, þrjár tilraunir þurftu þær til þess að koma að boltanum. Anna Rakel kemur boltan hérna inn á teginn, inn á miðjan teginn og Hayley Fields snýr í teignum og setur boltan upp í skeytin. Þetta er klaufalegt og IPVAF sem að spila boltan og Rakel önnur sem að setur boltan með vinstri. Anna Rakel með frábær skot með vinstri. Anna Rakel með frábæran fót búin að setja tvö mörg á tímabilinu, leggur boltan inn á teig og leggur upp fyrsta markið. Frábær fyrirgjöf og Bryndís er boltanum inn á teig og aftur er Bryndís að taka frábært laup og aftur er hún að skora. Bryndís Arna Bryndís Alma, Bryndís er inni bara skot, þetta er stór hættulegt og þessi liggur inni. Frábært mark hjá Þórdís Elfu, eil upp úr engu. Og örugt 1-0, Valskonur, Íslandsmeistarni. Láru sem er komin í gott skotfæri eða hvað, reynir að finna Þórdísinn á teiknum og 2-0. Glæsilegt spil hjá Valskonum. Gerið vel hann að, en þessi endar inn og tegja á Heili og þá kemur herðu þessi er inn í sláininn. Tindastóll í vandræða með að koma boltanum frá. Þetta er komið á stað hérna og Valskonur byrja strax og það er bara strax búið að fullkomna þrennuna. Bryndís Arna Níelsdóttir. Kemur hann inn á Fandísi, ekki rangstæða hvað og þetta er mark 5-0. Fandís Friðriksdóttir, tildurlega nýkomin. Boltinn fyrir Bryndís Arnu, er hún komin eina móti markmanni. Nær skotinu og þessi liggur inn í Valskonur, eru búin að jafna. Og Elínu, Þórdís allar að gera það, nálgum þetta teir fyrir á vinstri en vill ekki fara í skoti og setur hún í vindina á Ástísi. Ástís eins og að keiri strax inn á teginn á Ástís með skot sem að er í bláholti og hér eru Valskonur að minka muninn á fyrst. Leikur á Kolín sem ennþá heldur lærið Isabella er að spila sig í gegn og hún er að koma Valskonum yfir hérna. Virkilega vel spilað og við erum að skila sér tilbaka og ég dauða færi og 2-0 Valskonu spila Bryndís í gegn og Bryndís afgreðir þennan bolti neti staðan orðin 3-0 og virkilega komast í skotfæri og þessi stein liggur inni hjá Heili Lannier Börslæg Hinsun beint fyrir fæturnar á Bryndísi sem að nýti sér þessi mistök og setur boltan í netið. Mar Bryndís, já, þetta steinleikur og sjálfstraustið í botni hjá frábær. Boltin aftur inn á markteginn og þetta er skot og Anna er að skora fyrir Valskonur. Fyrsta mark hennar, fyrsta mark leiksi. Spila inn á markteginnum. Fín hotspinna og þetta er ekki mark eða hvað. Jú, boltin er inni. Já, hvað er að gera? Úr hotspinnum, þessi er fín. Þórdís, neglir boltan á markið og skorar. 3-0, Þórdís. Já, gerir það. Neglir boltanum upp í þagnetið. Skaren, þarna er Amanda komin í færi, Fandís. Inn á Bryndísi, góð móttaka, þetta er mark og það stendur, já, Bryndís Arna Níelsdóttir. Berglind rennir boltanum fyrir, þannig er Isabella og það er 6-1. Virkilega vel gert, hún ratar á Fandísi Friðriksdóttur. Hvað gerir Fandís? Tippa boltanum, glæsilegt mark. Fandís Friðriksdóttir að skora 7. mark Valskvenna. Og það er með hlaupinu, Lísa snýr, setur boltan aftur inn á teig Ástís Karen. Lyftir boltanum áfram og þessi er inni.
Og þetta er mark ekkert með Ástísi sem rennir honum fyrir og hælsending hérna inn á markteig sem að Jelena kemur í burtu. Sjóna þú gifals mikið þessa stundina. Dauða bæri og þetta endar með marki Berglind Rós. Skulur hlutar vinna boltan og eru geggja mark. Amanda Andradóttir að jönur grimmar unn. En hér geggjaði taktar og Amanda að leggja fyrsta marki Lise Dissing skora. En hér Berglind Rós, ætlar hún að prjóna sig sjálf í gegn? Já, hún ætlar að gera það, leggur boltan hérna fyrir og hvar endar þetta? Þetta endar með sjálfsmarki Tanaya Annalísa Viðarsdóttir fyrir lið Vals að komast á stórhættulega slóðir. Og hvar endar þetta? Þetta aftur einhver svona línudans og þessi lekurinn Ástís Karin. Nýtti sér kantinn það sem Ástís Karin og Lára kemur sendinguna fyrir þessi fyrir að varnamanni og skotið í stöngna inni. Kemur spynna hann og settir bara 2-0. Lára Kristín. Lyftir hún svo inn á Ástísi Karni og hún að koma um í 3-0. Inna og þetta Ástís Karin að skora fyrir Valskonur. Heimakonur komnar yfir. Þjóðan Níelsdóttir með skora. Og það lekur inn. Bryndís Arna Níelsdóttir. Skora sitt fjórða. Karin gera. Og þetta skot og þetta frábært mark. Þórdís Katla. Isabellu og aftur gott þríhyrningsspil og Ástís Karin á Fanndísi Friðriksdóttir sem að skora fjórða markið. 4-1 fyrir Val. Virkilega. Þessu skemmtilega Ástís Karin og Amanda. Og Amanda með skot og þetta hún að koma Valskonum yfir. Og reynir bara hér fyrirgjöfuna og þetta skalli og það Berglind Rós sem að koma Val hér í tvö. Sendir boltan á Fanndísi, Fanndísi dauða færi, ætlar alla leið og hér með skot og þessi endar inni. Sem ætla að taka þetta sendiboltan hér fyrir og hér skot og það Berglind Rós að skora sitt annað markið. Leikmenn Þórskáa, Isabella Sara komin hér inn fyrir. Hvað gerir Isabella? Bætir hér við 5. marki Vals. Nýkomin inn á sem varamaður. Hér sendingin á teginn og það Þórdís í færi og hún klárar það bara vel hér. Valskonur. Hoppa sendingi fyrir á Amanda í góðu færi og Amanda Andradóttir er að skora fyrsta mark þessa leiks. Það koma að Karinni, Lísa og Fjær, Arna Sif, sjálfsögðu, skattar þetta í netið. Inn á hálfmínútu búin, hér Lára Franka á næstönginni og hún að koma Val í 3-1. Eftir, hvernig kemur boltan á Fanndísi sem setur hann fyrir Íris. Já, slær boltan hana út í teg, beint á Bryndísi Örnu sem að skora.